Бүлүлуха Азия оғыларын роттар иккерділерін ағауын юларға білімденер. Күрақтахиге оны культурный программаға кыттачылар көстәғ жарығы әртшіліне баралар. Онтан бүкіндерге аны волонтердары сөмердәхін сағаланна. Улустар ана сайнытыллақта Азия оғыларын юларға күшкі білімденелер. Басатан тұран спортивне күрақтайлығы кыттыры олар бұд көстәғ чиліне ағасыл жаллар. Дети Азии болар хүрдәгә шугай. Оннан бу бу олар бу кытталларга күскеме болып, улус болгомтатын урар. Оннан бу билдән туран 2-нче 16 кылы писконурга инекетинеген теппе путевкалан жона сергедин үрдерегер беге багарабат. Күтүнә төр кыттырыгылар улустарның баһарлан әмие белемнәнәләр. Онтан бүгеннәргә ичәдәне семейне политика министрлыгы энелер, ичәккә психология көмө орар кинләттәре. Азия олораннарга волонтерлары сыймайды сылжалар. Канчараден оғылар жерлерге баран оньотобу тип хергилерин курдук. Өсө эби Тимур Скюляхар, улуса одалиби, өсө пламы телмелбах, оны хамман улах акция беото корабут. Жигинен өсө пламы телбах, онтон кереда. Туактарга ветераннарга көмөл хабарыктакпыт, халдан хылыйдан өлелбах болачы таһаджа. Олоннан баран көмөл хабарыктакпыт. Улус барын электре заявка килдебиттер. Волонтердер багалаактыр гытта олонне устата собеседованиялар, психологический тренингler, тестирование гытылды. Билүүлүн үдүнен 100 агыс заявка берилибиде. Олар гытта манна биди ыңрамыт, манна биди кенер гытта үлеле аларыбыт. Бу собеседованияны аспыт ыттаттар. Дети Азияга с 5 июля по 17 июля ытылар мероприятияга кытыны ылыктактыр. Таллыбы да олар вон улахан жөнү кытта кулун тутар вон мусустарга волонтер бәйтен качествода сайддаргар жөнү кытта вебсайт буларга онтон атын кайсыларга үле барыга. Азия оларын ротты кырдларына аванюла болаларынан идде биле сыллатулата нехер.